Wohn. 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 Eher. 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 Teeth. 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 Fighting. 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 Hanski. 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 Architect. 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 Svo. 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 Tilraun. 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 Stanta. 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 Kveti. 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 Von. Von. Eja. Eja. Teith. Teith. Fæðing. Fæðing. Hanski. Hanski. Arkitekt. Arkitekt. Svo. Svo. Tilraun. Tilraun. Standa. Standa. Kveti. Kveti. Svara. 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 Olusk. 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 Pönt. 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 Engin. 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 Engin.
Læknisfræðinlegt. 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 Vaskur. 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 Bifreið. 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 Prinskessa. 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 Skáp. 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 Blör. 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 Svara. Svara. Ósk. Ósk. Punt. Punt. Engin. Engin. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Vaskur. Vaskur. Bifreið. Bifreið. Prinskessa. Prinskessa. Skáp. Skáp. Blör. Blör. Fólk. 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 Gelta. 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 Veitingastaður. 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 Austur. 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 Sap. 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 Steak. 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 Loka. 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 Það. Það. Það.
Það. Samvinnu. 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 Armur. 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 Fólk. Fólk. Gelta. Gelta. Veitingastaður. Veitingastaður. Austur. Austur. Sapp. Sapp. Steik. Steik. Loka. Loka. Það. Það. Samvinnu. Samvinnu. Armur. Armur. Gler. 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 Hljóðnemi. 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 Prófessor. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Sveifla. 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 Sammála. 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 Trubla. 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 Temja. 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 Emerald. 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 Froskur. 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 Gler. Gler. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Prófessor. Prófessor.
Einbeita sér. Einbeita sér. Sveifla. Sveifla. Sammála. Sammála. Trubla. Trubla. Temja. Temja. Emerald. Emerald. Froskur. Froskur. Alvöru. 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 Vanrækslu. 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 Kurtis. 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 Snúa. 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 Villtur. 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 Málmur. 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 Sjá. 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 Útlínur. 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 Kvittun. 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 Alvöru. Alvöru. Vanrækslu. Vanrækslu. Kurtis. Kurtis. Snúa. Snúa. Villtur. Villtur. Málmur. Málmur. Sjá. Sjá. Um. Útlínur. Útlínur. Kvittun. Kvittun. Stimpill.
Stimpirl. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Krukku. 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 Bílinn. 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 Sönnun. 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 Meiðsli. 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 Heimsækja. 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 Vöxtur. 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 Snara. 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 Sturtu. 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 Stimpirl. Stimpirl. Benda á. Benda á. Krukku. Krukku. Bílinn. Bílinn. Sönnun. Sönnun. Meiðsli. Meiðsli. Heimsækja. Heimsækja. Vöxtur. Vöxtur. Snara. Snara. Sturtu. Sturtu. Hvað? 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 Kvarta. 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 Krakki. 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 Þétt. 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 Þétt.
Meðvitað. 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 Innbyggður. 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 Aðskilnaður. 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 Sitja. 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 Fyrirkomulag. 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 Máltíð. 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 Hvað? Hvað? Kvarta. Kvarta. Krakki. Krakki. Þétt. Þétt. Meðvitað. Meðvitað. Innbyggður. Innbyggður. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Sitja. Sitja. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Máltíð. Máltíð. Einstakt. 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 Fylgja. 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 Varið. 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 Skipa. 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 Klukka. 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 Kenna. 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 Menga. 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 Skór. Skór. Skór.
Skór. Breyting. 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 Kabli. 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 Einstakt. Einstakt. Fylgja. Fylgja. Varið. Varið. Skipa. Skipa. Klukka. Klukka. Kenna. Kenna. Menga. Menga. Skór. Skór. Breyting. Breyting. Kabli. Kabli. Ímyndunarafl. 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 Alþingi. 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 Pilla. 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 Eiturlif. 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 Vellinum. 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 Lífið. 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 Röð. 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 Þrón. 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 Afrita. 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 Fangelsi. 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 Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Alþingi. Alþingi. Pilla. Pilla.
Eiturlif. Eiturlif. Vellinum. Vellinum. Lífið. Lífið. Röð. Röð. Þrón. Þrón. Afrita. Afrita. Fangelsi. Fangelsi. Hugmyndafræði. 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 Skilyrði. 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 Eftirfylgni. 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 Myndavél. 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 Kafbátur. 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 Dúf. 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 Kynlíf. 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 Áfram. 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 Unsa. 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 Skald. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Skilyrði. Skilyrði. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Myndavél. Myndavél. Kafbátur. Kafbátur. Dúf. Dúf. Kynlíf. Kynlíf. Áfram. Áfram. Unsa. Unsa. Skáld. Skáld. Jarða.
Jarða. Jarða. Jarða. Ævintýri. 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 Flugmaður. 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 Villa. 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 Skilaboð. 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 Blóð. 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 Smetla. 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 Nema. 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 Við. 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 Yfirborð. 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 Jarða. Jarða. Ævintýri. Ævintýri. Flugmaður. Flugmaður. Villa. Villa. Skilaboð. Skilaboð. Blóð. Blóð. Smetla. Smetla. Nema. Nema. Við. Við. Yfirborð. Yfirborð. Sýnishorn. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Baka. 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 Heimurinn. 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 Heimurinn.
Hrísgrjón. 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 Neikvætt. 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 Láta. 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 Ljón. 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 Varlega. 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 Gras. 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 Sinisort. Sinisort. Rukla saman. Rukla saman. Baka. Baka. Heimurinn. Heimurinn. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Neikvætt. Neikvætt. Láta. Láta. Ljón. Ljón. Varlega. Varlega. Gras. Gras. Stormur. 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 Ömurlegt. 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 Blása. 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 Drög. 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 Efst. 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 Fallíf. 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 Hvolpur. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Skartgripir. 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 Alþjóðlegt. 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 Stormur. Stormur. Ömurlegt. Ömurlegt. Blása. Blása. Drög. Drög. Efst. Efst. Fallíf. Fallíf. Hvolpur. Hvolpur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Skartgripir. Skartgripir. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Ræða. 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 Máttur. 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 Möir. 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 Öldungur. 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 Efni. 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 Gildi. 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 Stanker. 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 Dier. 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 Hraður. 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 Ræða. Ræða. Máttur. Máttur. Möir. Möir.
Öldungur. Öldungur. Efni. Efni. Gildi. Gildi. Ský. Ský. Stangir. Stangir. Hraður. Hraður. Samband. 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 Verkefni. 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 Skoðun. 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 Vinna. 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 Könnu. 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 Rulla. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Erfðafræðilega. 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 Fjórðungur. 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 Forvitin. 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 Samband. Samband. Verkefni. Verkefni. Skoðun. Skoðun. Vinna. Vinna. Könnu. Könnu. Rúlla. Rúlla. Vísa til. Vísa til. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Fjórðungur. Fjórðungur. Forvitin. Forvitin. Saltur.
Saltur. Saltur. Saltur. Af. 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 Saman. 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 Sjúkdómar. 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 Passavandi. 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 Heill. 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 Bundin. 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 Fótur. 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 Renna. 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 Kostningar. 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 Saltur. Saltur. Af. Af. Saman. Saman. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Passavandi. Passavandi. Heill. Heill. Bundin. Bundin. Fótur. Fótur. Renna. Renna. Kostningar. Kostningar. Skell. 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 Guðrækni. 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 Viðskipti. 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 Framleiðandi. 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 Framleiðandi.
Saga. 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 Þú. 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 Virðast. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skell. Skell. Guðrækni. Guðrækni. Viðskipti. Viðskipti. Framleiðandi. Framleiðandi. Saga. Saga. Þú. Þú. Virðast. Virðast. Við hliðin á. Við hliðin á. Skipta um. Skipta um. Bí. Bí. Fylla. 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 Bank. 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 Hús. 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 Sauðfé. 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 Verð. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Myrkur. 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 Hár. Hár. Hár.
Hár. Vegfarandi. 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 Hella. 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 Fylla. Fylla. Bank. Bank. Húð. Húð. Sauðfé. Sauðfé. Verð. Verð. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Myrkur. Myrkur. Hár. Hár. Vegfarandi. Vegfarandi. Hella. Hella. Íbúa. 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 Dýrmætur. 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 Nutta. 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 Tilgangur. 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 Setning. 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 Tegund. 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 Járn. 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 Leiðtogi. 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 Útsending. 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 Syngja. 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 Íbúa. Íbúa. Dýrmætur. Dýrmætur. Nutta. Nutta.
Tilgangur. Tilgangur. Setning. Setning. Tegund. Tegund. Járn. Járn. Leiðtogi. Leiðtogi. Útsending. Útsending. Syngja. Syngja. Gjöf. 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 Kvorki. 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 Fyrirfram. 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 Glaða. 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 Útskrifast. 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 Nauðsynlegt. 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 Öskra. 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 Reikistjarna. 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 Skjár. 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 Nöyt. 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 Gjöf. Gjöf. Kvorki. Kvorki. Fyrirfram. Fyrirfram. Glaða. Glaða. Útskrifast. Útskrifast. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Öskra. Öskra. Reikistjarna. Reikistjarna. Skjár. Skjár. Naut. Naut. Úlfur.
Úlfur. Úlfur. Úlfur. Læknir. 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 Verja. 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 Aðstoð. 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 Tá. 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 Athygli. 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 Svar. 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 Endurvinna. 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 Og. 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 Ætla. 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 Úlfur. Úlfur. Læknir. Læknir. Verja. Verja. Aðstoð. Aðstoð. Tá. Tá. Athygli. Athygli. Svar. Svar. Endurvinna. Endurvinna. Og. Og. Ætla. Ætla. Ríða. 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 Neðanjörðarlest. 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 Undirrita. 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 Heimsálfu. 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 Heimsálfu.
Hjónaband. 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 Leiðangur. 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 Misnotkun. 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 Opinber. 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 Hæpni. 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 Á. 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 Ríða. Ríða. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Undirrita. Undirrita. Heimsálfu. Heimsálfu. Hjónaband. Hjónaband. Leiðangur. Leiðangur. Misnotkun. Misnotkun. Opinber. Opinber. Hæpni. Hæpni. Á. Á. Geimskip. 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 Hönnun. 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 Skólastjóri. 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 Skáldsaga. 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 Blautur. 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 Glampi. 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 Ráðgáta. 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 Gera. Gera. Gera.
Gera. Læsa. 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 Keppninni. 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 Gameskip. Gameskip. Hönnun. Hönnun. Skólastjóri. Skólastjóri. Skáldsaga. Skáldsaga. Blautur. Blautur. Glampi. Glampi. Ráðgáta. Ráðgáta. Gera. Gera. Læsa. Læsa. Keppninni. Keppninni. Neta. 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 Örugglega. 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 Vísindaleg. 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 Öðruvísi. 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 Hált. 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 Hækka. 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 Skína. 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 Sulta. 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 Líffæri. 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 Sigla. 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 Neta. Neta. Öruglega. Öruglega. Vísindaleg. Vísindaleg.
Öðruvísi. Öðruvísi. Hált. Hált. Hækka. Hækka. Skína. Skína. Sulta. Sulta. Líffæri. Líffæri. Sigla. Sigla. Annaðhvort. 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 Samþykkja. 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 Dauða. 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 Etja. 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 Stökk. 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 Herferð. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Greiði. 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 Alvarlegt. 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 Ríkisborgari. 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 Annaðhvort. Annaðhvort. Samþykkja. Samþykkja. Dauða. Dauða. Etja. Etja. Stökk. Stökk. Herferð. Herferð. Minna á. Minna á. Greiði. Greiði. Alvarlegt. Alvarlegt. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Dós.
Dós. Dós. Dós. Nákvæmlega. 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 Dauður. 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 Upp. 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 Handrit. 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 Umhverfi. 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 Andaðu. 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 Þekki. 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 Körfubolti. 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 Dós. Dós. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Dauður. Dauður. Upp. Upp. Handrit. Handrit. Umhverfi. Umhverfi. Andaðu. Andaðu. Þekki. Þekki. Höll. Höll. Körfubolti. Körfubolti. Dun. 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 Nest. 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 Vilt. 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 Árangur. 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 Árangur.
Skifta. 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 Pakki. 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 Byssu. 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 Sendingu. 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 Djúft. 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 Bók. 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 Dögun. Neðst. Neðst. Vilt. Vilt. Árangur. Árangur. Skifta. Skifta. Pakki. Pakki. Byssu. Byssu. Sendingu. Sendingu. Djúft. Djúft. Bók. Bók. Ferðamaður. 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 Klukkustund. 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 Skynsamlegt. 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 Kallaður. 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 Fljóta. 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 Frammistaða. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Þjást. Þjást. Þjást.
Þjást. Takmörk. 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 Náttúrulegt. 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 Ferðamaður. Ferðamaður. Klukkustund. Klukkustund. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Gallaður. Gallaður. Fljóta. Fljóta. Frammistaða. Frammistaða. Safna saman. Safna saman. Þjást. Þjást. Takmörk. Takmörk. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Rólegur. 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 Hugsa. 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 Búnaður. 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 Regla. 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 Lítið. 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 Veðurfar. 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 Áhugamál. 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 Hrista. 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 Hjálm. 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 Bónus. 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 Rólegur. Rólegur. Hugsa. Hugsa. Búnaður. Búnaður.
Regla. Regla. Lítið. Lítið. Veðurfar. Veðurfar. Áhugamál. Áhugamál. Hrista. Hrista. Hjálm. Hjálm. Bónus. Bónus. Kanna. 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 Lengur. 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 Vel. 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 Tákna. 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 Hljómtæki. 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 Erfiðleikar. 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 Lúa. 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 Fyndið. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hringja. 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 Kanna. Kanna. Lengur. Lengur. Vel. Vel. Tákna. Tákna. Hljómtæki. Hljómtæki. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Lúa. Lúa. Fyndið. Fyndið. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hringja. Hringja. Tóbak.
Tóbak. Tóbak. Tóbak. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Allt. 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 Samstarfsaðili. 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 Sjómaður. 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 Sorp. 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 Könguló. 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 Stolt. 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 Tæki. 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 Apa. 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 Tóbak. Tóbak. Koma á fót. Koma á fót. Allt. Allt. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Sjómaður. Sjómaður. Sorp. Sorp. Könguló. Könguló. Stolt. Stolt. Tæki. Tæki. Apa. Apa. Trúverðug. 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 Hirðir. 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 Hætta. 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 Stofnunarinnar. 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 Stofnunarinnar.
Þorp. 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 Líka. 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 Samina. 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 Klefi. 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 Vináttu. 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 Hætt. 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 Trúverðug. Trúverðug. Hirðir. Hirðir. Hætta. Hætta. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Þorp. Þorp. Líka. Líka. Samina. Samina. Klefi. Klefi. Vináttu. Vináttu. Hætt. Hætt. Fyrirvara. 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 Uppáhalds. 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 Til. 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 Vopn. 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 Snúningur. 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 Ljómandi. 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 Hellir. Hellir. Hellir.
Hellir. Framtíð. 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 Tíðni. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Uppáhalds. Uppáhalds. Til. Til. Vopn. Vopn. Snúningur. Snúningur. Ljómandi. Ljómandi. Hellir. Hellir. Framtíð. Framtíð. Tíðni. Tíðni. Umrita. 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 Heiðarleiki. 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 Hlusta. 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 Félagsleg. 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 Ól. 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 Tengingi. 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 Aðskilja. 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 Rusl. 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 Hefðbundin. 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 Ómskoðun. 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 Umrita. Umrita. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hlusta. Hlusta.
Félagsleg. Félagsleg. Ól. Ól. Tengingi. Tengingi. Aðskilja. Aðskilja. Rusl. Rusl. Hefðbundin. Hefðbundin. Ómskoðun. Ómskoðun. Passa. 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 Gróft. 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 Undrandi. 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 Gæði. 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 Frá. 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 Gestgjafi. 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 Hljóður. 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 Vefja. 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 Bjóða. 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 Eiginmaður. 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 Passa. Passa. Gróft. Gróft. Undrandi. Undrandi. Gæði. Gæði. Frá. Frá. Gestgjafi. Gestgjafi. Hljóður. Hljóður. Vefja. Vefja. Bjóða. Bjóða. Eiginmaður. Eiginmaður. Bros.
Brosh. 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 Teikna. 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 Mengun. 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 Krabbi. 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 Viðskiptavinur. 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 Þjóta. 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 Undra. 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 Orka. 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 Verkfræði. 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 Minnstur. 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 Brós. Brós. Teikna. Teikna. Mengun. Mengun. Krabbi. Krabbi. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Þjóta. Þjóta. Undra. Undra. Orka. Orka. Verkfræði. Verkfræði. Minnstur. Minnstur. Rólar. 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 Staða. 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 Skóla. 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 Meðlimur. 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 Meðlimur.
Einkennandi. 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 Skelfilegt. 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 Ár. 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 Óþolin. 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 Andvarpa. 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 Sársauki. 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 Róler. Róler. Staða. Staða. Skóla. Skóla. Meðlimur. Meðlimur. Einkennandi. Einkennandi. Skelfilegt. Skelfilegt. Ár. Ár. Óþolin. Óþolin. Andvarpa. Andvarpa. Sársauki. Sársauki. Borð. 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 Lykt. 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 Mannfjöldi. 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 Skrýmsli. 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 Álfur. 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 Setja. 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 Þyrla. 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 Háskóli. Háskóli. Háskóli.
Háskóli. Þumalfingur. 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 Miskilja. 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 Borð. Borð. Lykt. Lykt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Skrýmsli. Skrýmsli. Álfur. Álfur. Setja. Setja. Þyrla. Þyrla. Háskóli. Háskóli. Þumalfingur. Þumalfingur. Miskilja. Miskilja. Rétt. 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 Vitlaus. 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 Flak. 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 Hringur. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Vettvangur. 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 Lítra. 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 Aðlandi. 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 Grím. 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 Hlutverki. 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 Rétt. Rétt. Vitlaus. Vitlaus. Flak. Flak.
Hringur. Hringur. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Vettvangur. Vettvangur. Lítra. Lítra. Aðlandi. Aðlandi. Grím. Grím. Hlutverki. Hlutverki. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Vinnustofa. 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 Sprengja. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Hjól. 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 Nú. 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 Þörf. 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 Deila. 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 Skarpur. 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 Kvost. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Vinnustofa. Vinnustofa. Sprengja. Sprengja. Í alvöru. Í alvöru. Hjól. Hjól. Nú. Nú. Þörf. Þörf. Deila. Deila. Skarpur. Skarpur. Hvort. Hvort. Stuðningur.
Stuðningur. Stuðningur. Stuðningur. Upphrópunar. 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 Hátíð. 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 Bjarga. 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 Meða. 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 Ástand. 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 Veikur. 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 Fluga. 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 Ósammála. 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 Skafa. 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 Stuðningur. Stuðningur. Upphrópunar. Upphrópunar. Hátíð. Hátíð. Bjarga. Bjarga. Meða. Meða. Ástand. Ástand. Veikur. Veikur. Fluga. Fluga. Ósammála. Ósammála. Skafa. Skafa.